Ex-ministra de Educação, Juventude e no Desporto, Dulce de Jesus Soares, ratou declaração né e ra ensino básico central Fatumeta terça semana né. Dulce explica, escola né bêcida que preenche padrão o Ministério da Saúde com a prevenção COVID-19 tem que utilizar ossan concessões escolar fulantolunian onde bela cria condição para processo de aprendizagem no né estudante la bela sai vítima. Se tamba ho situação ainda né, se la ia processo de aprendizagem né bem claro normal nessa ita tene kata gala ruma he escola husi tukuala totuku ida totuku sanul resen rua mai be escola edida que será gera tuir ser nessa situação. Por exemplo, balu bel mai horas rua, balu ser bel aplica semanal, grupo ida mai semana ida, grupo ida mai fal semana ida. Ida né, ministério fo depende ba escola ida que atu gera tuir ser nessa situação nebe makia. Mai be ita fo mata dalan de basira para ser bel halatuir. Ita lahi tan dalan selo tamba ita lahi tempo atu ba halok atu ba construi kena sala de aula para atu bel responde ba situação ida agora da. Por exemplo, antes né sala de aula ida iha 40, 50, balus, liutan 60, se ita hanu indi hangat ita hen sala de aula iha lai, então ita sela escola. Também não é ministério, mas tem que how exige diretor, ser professor, ser atu usa ser criatividade, ser nem matenek, atu mo serviço à associação dos pais e professores, atu bela resolve situação, né? Adjunto diretor escola 12 de novembro, Canícios Elo Hateten, escola preparado ona halo reativação. Tuir plano sira se coloca estudante tolunulo ba cada sala. Neve, a minha preparação ba idane a mi bel dehan 90% losona, losona. Hela dit atumonta balda ba cada sala na maka to agora. Sidang monta durante ini kami mestri sira ho alunus sira kami hein hela banghira maka proses aprendizajen bele lao fila fali hanes bai bai tamba implikasaon mos ba labarik sirni futuro ya yeah. Ba prioru izam primirunian ha bele dehan la adladun iha impactu tamba proses lao normal ya yeah. So ke iha izamen maka kami la konsege fo izam ida. E mai be ni impacto ni mai processo exame segundo trimestre ni ano mas impacto teve tamba quase tempo ne halai hotu ba estado emergência. Total estudante e escola secundária 12 de novembro hamutuk rihung rua ruanulu resensia. Sidale Fatima Jacinto Fuka Gemen.